ibagan sa indong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon ning mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang consumer at negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada adlaw ning Biyernes. Alas 11 sagod alas 12 ning udto. Ihahatod sa Indo ka Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Happy Friday, mga ka-trade, asin mga ka-consumer. Biyernes na naman po niyan. February 4, 2022. Iyo po ini ang sa tuyang enot na episode sa ngunya na taong 2022. February 4, Biyernes, ano po? So, ngunan po na taon na ini, aabangan ta na po ini every Friday. Digdi po sa Radyo DZGB. Mag-iiribana na po kita kada Biyernes, alas 11 hanggang alas 12 po minuto. So, ini po giraray si Bem Romano Birango ang sa itong makakaiba digdi po sa programang Usapang Consumer at Negosyo sa laong po min sa rong oras mag-iiribanan kita. Ano po? So, nadadalawog kita sa 729 kHz sa Radio DCGD. Nahihiling man po kita sa Facebook page. Naka-livestream kita sa DZGB News Online. Asin, sinishare mi man po inis sa samuyang DTI Region 5 Bicol Facebook page. Ano po? Ang DZGB, igwa man po na YouTube channel. So, pwede man po ining madadalan sa YouTube channel kang DZGB. Ano po? Okay. So, sabi ko nga ni, unyan na February 4, aldaw ni Biyernes, alas 11. Iyo ini ang enot ng pag-iiribanan digdi sa programang Usapang Consumer at Negosyo. So mga nakaantabay po sa muya, na-miss nyo po kami for 1 month kasi kang January day po kita nakapag-programa pa. So iyo ini ang enot ng episode. Mag-abang po kamo, igwa kita mga syempre. So the usual na sorpresa tabuda pa premyo yaon po manggiraray. Ano po? Okay, so ang sa tuyang tema ngunyan na aga, siguro i-repeater mi giraray ano kasi na-discuss mi na ini sa mga previous ming programs buda sa mga ibang platforms ining tungkol sa pagrehistro kang mga business names ano po. So sisimbaganta ngunyan na aga sa satuyang pag-urulay-ulay kung paano kung nata takay ipuhan ta mag-register kay business name. Nata ang sarong gusto maglaog sa negosyo, kaipuhan may business name ang sa iyang negosyo. Nata ta importante ini, igwa ining legal basis. Ano ba ini? Gura ano ini kahaloy, tigpo-process? So, ngunyan, ipapasabot kan sa tuyang makakaiba na bako man ini dipisil, kadali lang mag-apply kay business name digdi sa samuyang opisina sa Department of Trade and Industry. So, ipapamidbid ko na po ang sa tuyang makakaiba, daing iba kundi si Mr. Ruben Sombon. Siya po ang OIC Division Chief sa Consumer Protection Division sa DTI Regional Office 5. Maray na aga, Sir Ben. Mauran-uran ang satuyang pagkaudtong niya na Biyernes. Ano, Sir Ben? Ikangani, naka-jacketon pa si Sir Ben. Malipot-lipot ang aga tangon yan. Maray na aga, Sir Ben. Batiuntaan sa tuyang mga paraan tabay digdi sa programang Usapang Consumer at Negosyo. Yes, Ma'am Ben, liwat po. Maray na aga po sa imo. Maura na pagkaaga. Maray na aga po sa mga followers asin paratagog tiktikang Usapang Consumer at Negosyo sa Radyo DCGB. Good morning po, Ma'am Ben. Okay. Sabi ko nga ni Sir Ben, ipapaliwanag mo sa tuyang mga parantabay kung taano, kaipuhan, magrehistro, business name, tapos naising damahandal, tabako man ini kadipisil, iyo ini ang pinakamadali na kinuko ang requirement sa pagpuon kisarong negosyo. Ano, Sir Ben? Okay, tapos
syempre, nata ang DTI nagre-require ka ini o nata ang gobyerno nagre-require ka ini, ano ang basihan? Sige daw tabi, Sir Ben. Please go ahead. Napapanahon, Ma'am Bem, ngunyan na January, February, March, ang first quarter kan taon, ini ang rehistruhan o renewan ng mga business establishment, mapasatuya o masa mayor's permit o sa mga LGU concerned. So ini pong didiscuss tango niyan, ini po so business name law. Bago ka magpunta sa kang negosyo mo, punta mo na i-rehistro sa nagkakanigong agency kung ano sa pangarang kang negosyo mo. Bako lang po, Ma'am Bem, DTI ang business name law. Sa tuya po sa mga single proprietorship. Ibig po sabihin, saro lang po sa tagsadire. So, ang masunod po kayan, kung DTI po yan, sa tuya po yan. Sa partnership naman, tapos corporation, yaon naman po ang Securities and Exchange Commission. Sino naman po ang nag-regulate ang pag-abot sa pangarap ng mga korporasyon. Then, pantulo, igwa po ang CDA, yung Cooperative Development Authority, para naman po sa mga kooperatiba. So, yan po sa nagkatulong ahensya kang gobyerno na nag-regulate ka ng business name ta. Bako lang po DTI. So, di ba po ang DTI po para lang po sa mga single proprietorship ng mga negosyante. Okay, so Sir Ben, nasabi mo na itong basihan, kung natata ang sarong gusto maglaog sa sarong negosyo, kinakaipuhan magrehistro ki business name. Kung sakali baga, Sir Ben, halimbawa, ako may sarong negosyo, dahil ako nakarehistro sa DTI, wala akong business name. Igwa ba ining, ano ang liability ka ini? Kan sarong negosyante? Inut na inut, Ma'am Bem, under sa Act 3883. Ini sa business name law na pigabasihan ta. Okay. Na sasabi duman na di ikaw pwede maggamit ki business name unless na i-rehistrado sa nagkakanigong ahensya di gobyerno. For example, sa tuya sa DTI. Pwede ka maggamit pwede ka magnegosyo na di ka magamit business name kung sakali na supigaputang practice of profession, Ma'am Ben. Halimbawa ngaya, ang pangaran ko, Ruben R. Sumbon. Saro akong doktor, nakagaluman, Dr. Ruben R. Sumbon. So gusto ko magnegosyo, gusto ko mag-practice ng profession ko. Yan lang po ang gagamito kong pangaran. Nai-register ko sa LGU, tapos sa iba pang agency, ano pang BIR. So then na po kita maparehistro sa DTI. Pero, Ma'am Ben, in kaso, kinagang ko ki medical clinic so sa kuyang pangaran, halimbawa, Dr. Ruben R. Sumbon Medical Clinic, that's the time na kay Paul mo i-rehistro ang sa imong pangaran. Kasi nagagamit ka na kipangaran other than naman sa true name na pigsasabi ta. Okay. Okay. So, iyo pala nito, dapat kung ibang pangaran na ang pigagamit mo other than your, true or real name. Oo, true name. Kinakaipuhan mo na magrehistro sa DTI. Yes, or kung sa man na appropriate agency, Sir Ben. Kasi Correct. yaon ang CDA, buda ang SEC na nagre-rehistro man. No? Sa tuya, sole proprietorship lang po. Opo. Correct. Kaso Sir Ben, halimbawa sa pag-ikot-ikot kang sa tuyang mga kaopisina sa DTI, nag-iikot-ikot ba ka, nag-monitor, may nanutaransinda na sarong negosyante na daipala na DTI business name registration. Ikaw ba ining pinalidad tabi, Sir Ben? Pwede ba ining kasuhan? Siyempre po, Ma'am Bem, ayon din sa Act 3883, it is unlawful nga daw na maggamit kay pangaran na bako mo sa tunay na pangaran na pinagamit mo sa negosyo mo. Kung yaon sa pangaran, sa business name na pinagamit mo, nakapaskil duman sa premises kang negosyo mo, iyan po sarong ebidensya na pinagamit mo sa pangaran na iyan. Example, na bako rehistrado sa na notaran kang mga pag-iribata, na bako siya rehistrado. Violation po yan. Pwede po siyang i-charge kang DTI po. Oo. I-charge siya, Sir Ben, for not securing business name with DTI. Okay. Ano man tabi, Sir Ben, ang kaini? Pinalidad. Igwaman ki pinalidad po kaini, Sir Ben? Yes po, Ma'am Ben. Nagkatiko po yan. So, nagre-range po yan from minimum of 500 pesos hanggang patas. Depende po sa discretion ng provincial office na
ma-file kang formal charge. Mhm. Okay. Ayan, oo. So, siguro Sir Ben, oras na no para ipaintindi ta sa tuyang mga ka-consumer, mga ka-trade na pasilon man sa na mag-registro yung business name sa tuyang opisina. And besides, pwede na nga ni sinda mag-registro mas kiyaon sa nasinda sa indang mga harong kung may internet connection Sir Ben. So Yes, taod-taod i-explain mo Sir Ben iyan kung paano kadali ang pagrehistro Sir Ben sarong business name sa tuyang opisina lalong-lalo na. Pero bago yan Sir Ben, dahil first episode ta ini niya na taon, igwa kitang mga pasorpresa asin premyo. So dapat sa mga nakaantabay sa tuyang yan, lalong-lalo na sa live feed, sa Facebook, naka-live stream kita, pwede naman tayo mag-shout out, shout out naman tayo para malaman natin, para maaraman ta kung sisay ang nag-aantabay sa tuya, sa Facebook, pwede man pala mag-text, itatao ko ang line ta, pwede ka mo mag-text sa 0999 883-1471. Ayan po. Ulitin ko, 0999-883-1471. So, pwede po ka mo mag-text kung igwa ka mong impormasyon na gusto sa mong ipaabot, kahapotan, libre po ang pag-text. Kami pa ang ma-premyo sa indo kung nagustuhan mi sa indong mga impormasyon o kahapotan. Okay. So Sir Ben, sabi ko kasubago para magduwa-duwa ang satuyang mga ka-trade asing mga ka-consumer, mga ka-negosyo na mag-rehistro kan sa indang mga business names. Paano ini Sir Ben kadali? Gura no ini kadali ang pag-rehistro isa rong business name. Sige Ma'am Bem, para po sa mga naghihiling sa Facebook Live, let me share a presentation para po mahiling po ninda. Ano yung ipit paparataran dati sa radyo na manugod sa business name. Okay. Okay, sige, please go ahead. Okay, sige Ma'am Bem. Hindi po, sasabi ka kasubago, ano yung business name, Ma'am. Business name, ini po so the name under which a person carries on business that is different from his or her true name. Ang pigbabasihan po digdi, ini pong Act number 3883 or the Business Name Law, an act to regulate the use and business transactions of names other than true names. Siyempre po, pag iwa pong batas, iwa pong implementing rules and regulations. So iwa po kitang Department Administrative Order number 18-07 or the revised implementing rules and regulations of 2018 of Act number 3883. So hindi po Ma'am Ben, sabi ko kanina, ang business name, dahil nga sa technology advancement ng niya, pinasimple na lang po kan DTI. Pwede po kita mag-registro using ang kaipunta lang po device, cellphone, or laptop, or computer, and of course, yung internet connection. Para po maging simple, mapadali, convenient po ang satuyang pag-registro kan satuyang business name or kung ma-renew kita kan satuyang dating negosyo. So, ini po, Ma'am Ben, okay, Sir Ben, yes. Gari dain naga-slideshow so sa tuyang mga slides. Nasa kita gani sa okay. So ang slideshow kami kata Sir Ben. So business name po. Okay. Opo. Okay, so yaon na kita duman sa siguro sa sunod na slide. So, habang piniprepare ni Sir Ben, i-greet naman sa tuyang mga pag-iriba dyan, Sir Ben, sa regional office. Nakaantabay sindawon yan. Okay, shout out. Shout out sa mga pag-iriba ta. Okay naman, Ben, nailing na po sa presentation ta. Ipa po siya naka-slideshow, Sir Ben. Sige, so next. Okay. So, iyan, ine-explain ni Sir Ben, ang pagrehistro kang business name, registration, napakadali po. So, ang satuyang mga kanegosyo, mga ka-trade, dahil po kamo mahandal. Kasi lalo na pag magtumang kamo sa opisina, ang opisina miyao na sa Rawis, sa regional center site.
medyo kung ka mo sa first district, medyo mapaboran ka bota, harani na kita. So hali sa third district, day man na problema kasi day naman nito kaipuhan magduman sa opisina kasi igwa kaming mga negosyo centers na yaon sa mga munisipyo day na po Yes, ang kaipuhan magpaligaspi. Okay. So Sir Ben, okay na kita, Sir Ben? Sige daw tabi, Ma'am Ben. Pwede ko tabi kung nagdedalaga ng sa tuyong presentation. Okay. Yaon na kita duman sa last slide garo ini, Sir Ben. So pinapahiling digdi kung paano mag-rehistro online. So, instructional videos. Okay. Okay. So, siguro, Sir Ben, ganito na lang, kung ang sarong negosyante, maduman sa tuyang opisina, marehistro kan sa indang mga negosyante, marehistro kan sa indang mga negosyo. Ano ang kanakaipuhan? Dahil naman ki requirement na hinahagad. Ano, Sir Ben? Igwa pa man, siyempre, Ma'am Ben, igwa pa man. Ano ang requirement? Okay. Nabanggit mo na kanina kung saan silang mga file, Ma'am Ben, na we can file to any DTI offices, maski ang negosyo mo yaw di sa Bicol, kung nagkataon na yaw ka sa Metro Manila, na naumpak ang pandemic daw, pwede ka po mag-rehistro maski sa impong DTI offices. Or, digdi po sa sa mga negosyo centers na nasambit kanina ni Ma'am Ben, pwede po ko mag-rehistro dyan online. So, ito po, so mailita mo lang yan. So, sisay po, Ma'am Ben, manginito pong haputon. Sisay ang kwalifikado na mag-rehistro kay business name. Okay. Okay, sige. Inutundo pa, Ma'am Ben, any Filipino who is at least 18 years of age can register a BN. So, Ipuan, 18 pa, pataas. Filipino citizen. So mga foreign nationals naman, pwede naman. Foreign nationals who are authorized to do business in the Philippines under existing laws may also register, as well as, so bago tapo ni Ma'am Ben, refugees or stateless person duly recognized by the Philippine government. So hindi po sa mga magkwalipikado na pwede mag-rehistro sa business name. So mga requirements, Ma'am Ben, for over-the-counter application, ang pinagatan lang po is one valid government-issued ID. Tapos one duly accomplished application form. Siyempre po, ito kitang form. Authorization letter po, Ma'am Ben, if filed by a representative or and rather na authorized representatives of valid government-issued ID. So nakakatulo lang po ang kay Puanta, Ma'am Ben, sa government-issued ID, so accomplished application form, tapos authorization letter, kung bako po si ang sa diri ang nag-file sa TTI. Okay, Sir Ben, bago kita magpadagos, kaipuhan na gayon, i-recognize taman ining sa tuyang mga fans na yaon, nakaantabay, nakatutok sa live streaming, si Miss Teresa Jacobo, good morning. Maria Sheila Sarsha, good morning po. Thank you. Si Mr. Ian Chester Solver, good morning. Si Miss Bien Robles, Mr. Bien Robles, watching from Ginobatan. Hello po, salamat. Asin, Sir Ben, igwadigding hapot, si Madam Merlinda Anyo Nuevo. Good morning po. Pwede po ba magpalit ng business name? Paano po and ano ang mga requirements? Thank you. Nagkakapira ng Nuevo kung ano ang papalitan ni Madam, kung sa pangaran mismo, so business name, ang papalitan niya, pwede po. Pero kay Puanta po i-cancel so dati niyang pangaran. Kung magamit siyang ibang pangaran na. Pwede po, Ma'am. Okay. So, ini Sir Ben, kaipuhan niya magduman sa opisina mismo or maski sa negosyo centers? Yes, Ma'am Ben, kasi may fill out okay. siya kay other BN related form. Oo, kasi may cancellation. Cancellation, Okay. tapos ma-appear po siya sa provincial director o regional director para po ma-cancel, ma-voluntary cancellation, voluntary cancel itong business name niya na dati. So gusto niyang palitan. Oo. So kinakaipuhan talaga siya magbisita sa DTI office. Yes, ma'am. Ano po? Bako sa negosyo center, Sir Ben? Pwede man po sa negosyo center. Pwede Ay, sa provincial office kasi kung mapa-cancel po siya. Oo, sa provincial office. So mas maray nasa provincial office na lang. Oo. Yes. Okay.
Sir Ben, si Miss Maria Sheila Sarsha, pwede daw po ba mag-renew ng DTI business name through online? Yes, Ma'am Ben. Sa liwat po, pwede po kita take advantage ng technology advancement ta. Pwede kita mag-renew online. Ang pag-renew ta po kang business name ta, ikatawa na po kita ki 6 months before kang expiration ta. So, pagkabutang early renewal, Ma'am Ben. So 6 months Okay. prior to mas expiration, pwede na po kung mag-renew kan sa indong business name. Okay. So pinagtatawan man palanki, early. Pwede. Allowed ang early registration before the expiration of the business name certificate. Tapos, Sir Ben, i-follow up ko na din kasi related man sana. Pag nag-expire na halimbawa ang sa imong business name registration, nakalampas na sa igwakit ng piga-apod na grace period, ipaki-explain mo na din po. Ano ang pwedeng mangyari kanyo? Okay. Kung ang business name mo nag-expire na siya, pagtatawan po pang DTI kay another 3 months para magpag-renew. Nawara pong penalty, Ma'am Ben. So 3 months po after kang expiration kang business name po nito, mayo po kung babayada na penalty. Pero pag nag-renew po kamo after 3 months kang expiration date, after kang expiration date, diyan po mapatax 50% ang surcharge na pagpapataw duman as penalty sa business. Halimbawa nga, ang territorial scope mo is barangay, ang babayaran mo supposedly dapat kung nakapag-renew ka on time is 200 pesos lang po. Pero kung nag-renew ka after 3 months after kang expiration, plus 100 pesos kasi nga po 50% na surcharge sa pagpapataw. Okay. So, medyo minimal man sana ang surcharge, pero syempre dapat data na paghalaton. Yes. Na, kung... Kasi Ma'am Bem, pag hinalata pa na data pa siya pag-renew 3 months after the expiration, di ba? Pag inabutan po siya 6 months na nag-expire na sa business name mo, iyan po nawawara na po sa database ta. Ang ibig po sabihin kayaan, kung may mag-apply ng iba na gusto sa pangaran mo, pwede na po siya i-award duman sa ma-apply na bago. Di ka na makahabol. Di ka nang habol. Hindi ka na makakahabol kasi pinabayaan mo na mag-expire duman sa prescribed time. So, business name. At saka Sir Ben, di ba, ang mismong system ang nagka-cancel. Ano po? Correct. Tama. Oo. So, wala man kitang wala man kita dyan na hands sa pag-cancel kang mga expired na business names. Ano po? Okay. So, ayan. So, good morning din kay Miss Catherine Briones, listening from Kamalig, Albay. Good morning. Okay, Sir Ben. So siguro, medyo, yaon na kita duman sa, syempre, may mga kaputihan kung gurano man ang pagparehistro, gurano ang mga application fees kasi igbabagayan ng mga diferensya depende sa territorial scope. Ipaki-explain mo na din, Sir Ben, kung ano ang pinagsasabitan na territorial scope. Okay. Ma'am Bem, any territorial scope na sabi ta, kung apat na classification. Yaon po dyan ang barangay. Yaon po dyan masunod ang city or municipality na classification mo. Ang pantulo, so regional. Tapos pang-apat po, so national. Ano po ang pagkakaiba kayo ni? Inutong ta Ma'am Bem duman sa barangay. Kung nagparehistro kang pangaran mo, tapos ang pinili mo lang is barangay, within the barangay, may kapares kang pangaran, iyan po dito tugutan. Bawal po yan kasi magkakasabay ka mo sa barangay lang. Kung sa city or municipality naman, the same applies naman. Within the city naman, kung parehas ang negosyo nito located sa city of Legazpi, for example, di po tutugutan niyang kandite na magkigo kung parehas na pangaran, parehas na business name, rather. The same goes sa regional and sa national. Pero Ma'am Ben, di po pigsasabi na pag barangay lang po ang scope mo, di ka pwede mag-transact business outside your barangay. Pwede po elsewhere, maski sa Pilipinas, pwede ka po mag-transact business, maski po barangay ang ano. Ang pigsasabi na lang po, si territorial scope. Kung
So one DTI na pigapunta. So location specific ang DTI mo. Unyan, kung nag-iisip pa Ma'am Ben, magkakaitwag ka branch sa ibang lugar. Yan po, that's the time na pag-require na kung ano po territorial scope ang pwede sa iya. For example, makag po siya sa Legazpi, igwa po siya existing sa Legazpi, tapos mabugtak po siya sa Naga. Ang territorial scope niya dapat is regional na. So ang ibig po sabihin kang regional scope, maski same po sa Bicol region, pwede ka na magbuktak ki branches mo or maglipat ka kang pwesto mo anywhere in the Bicol region with only one DTI registration. Dahil ka na po mabalik-balik sa MUIA, sa DTI offices para magparehistro kang branch mo. One DTI po ang palapunta po kaya. Ayan. Sir Ben, follow up. Halimbawa, nag-apply akong DTI, Business Name Registration. Ang in-applyan ko barangay. Tapos, after a year, gusto ko mag-expand. Gusto ko mag-put up ki another branch or another stall or store sa ibang barangay. Ano ang gigibuhon ko? Yan, Ma'am Ben, ang ako takin upgrading. So, halimbawa, from barangay 1, tapos mabugtag ka sa barangay 2, i-upgrade ka po sa territorial scope mo into city or municipality. Subject again sa rules and regulations, sa registrability at sa room business name. Baka kasi igwa ka ng kaparehas man na pangaran naman sa iba, they na put sa MUIA award. Okay. Kung kita mabem sa di ko nabanggit. So bayad sorry. So bayad naman, so registration fee na pikapunta ako. So barangay, ang babayadan lang po is 200 pesos. Plus? Barangay, plus documentary stamp na 30 pesos. So nag-total ni 230. Pag abot naman po sa city or municipality, ang babayadan po sa room registrar is 500 pesos plus 30 pesos po again para sa documentary stamp tax. Pag regional na po, 1,000 pesos plus 30 pesos na documentary stamp tax. And sa national, medyo mahal naman, Ben, 2,000 po ang babayadan plus 30 pesos para sa documentary stamp tax. Okay. So, in short, ang business name fees nagre-range from 230 kasabay sa doc stamp to 2,030 kung national. Barangay, municipal, ano nga na ito, Sir Ben? Provincia at may provincial. Warang provincial, regional. Regional, tapos national. Okay. Sir Ben, halat mo na. Igunig din kahapotan. I-shout out naman ining sa tuyan sa rong paradangog from Ginubatan. May taga Kamalig, may taga Ginubatan, may taga Kamnorte. Yan. Okay, hello po. Ano ini, Sir Ben? Worldwide! Worldwide na kita. Naka-live stream kita. Okay. So, hello po si Miss Glenda Banta. Good morning. Watching from Ginubatan, Alpar. May hapot din ni Sir Ben, si Ma'am Merlinda Anyo Nuevo. May bayad po ba sa pagpa-cancel ng business name? Igo po, Ma'am Ben, pero ang babayadan niya lang po 30 pesos para sa documentary stamp tax. Yan lang po babayadan niya po sa opisina. Okay. Sir Ben, kaituhan pa ba, maduman ka lang, mapa-cancel ka, or gari ang aram ko, naghahagad pa ba kita letter? Duwang bagay, Ma'am Ben. Kung sutag sa diri mismo ang madigi sa opisina para magpa-cancel ka sa iyong business name, mapirma lang po siya kay SORN na sa opisina. By form po kitang pipirmahan dito. Pero in kaso they available si tag sa diri, that's the time po na piga-required ta kitong affidavit of cancellation. Mapagigo po sinda sa abogado nila kay affidavit of cancellation na kung saan nakagduduman. So rason kung nata siya nagpa-cancel, and importante yun, Ma'am Ben, kay po nakakaagduman na free from any lease encumbrances or kung may pagkakautang man so negosyo, kay po napaisin niya sa gabos niyang creditors. Okay. Ayan. So, ang pagpa-cancel, Sir Ben, barato man sana, 30 pesos ang babayaran. Tama, Sir Ben? Yes, yes, Ma'am Ben. So, for the statement, itong form na pigapilapan, kung sutag sa diri mismo, Umaduman. Okay. Kung available sa pagsadiri, kay puha niya ki affidavit of cancellation, yes, pwede niyang isugo. Pwede niya sugo, basta ikwat po, ni mapapadanagra siya ki authorization letter.
O Tapos other magkakani than ko. the affidavit. Yes, ma'am. Tapos so ID siyempre kang tagsadiri and ID kang representative na piksugo niya. Okay, sige. Thank you, Sir Ben. Uni, igwapa di Sir Ben nakahaputan. Si Mike Akol-Akol sa tuya manining sarong parantabay. Maski naman sa tuyang sarong show sa Facebook Live. Pwede po bang ma-transfer ang ownership? Team registration? Dahil na po kitang transfer mo niyan, ma'am. Ang igibong kayan, ipapakancel po iyan kang tagsadiri. Then, a-applyan na po kang panibago. So, gusto Owner. na kung sa inya itatransfer itong business name. Okay. The same process sa pag-cancel. So, dahin ng cancellation, dahin ng transfer, ika-cancel mo na, then the new owner will be the one to apply for a Correct, ma'am. Okay. Okay. So yan, Sir Ben, igwapa kitang mga natatadang minuto. Ay ulitin po, Sir Ben. So gusto maghapot, pwede maghapot sa live stream, po, sa comment section. Text sa 0999-883-1471. Abangan nyo bago kami magtapos ng programa, may igwa kaming itataong papremyo sorpresa sa saindo. So sa muyang mapipili na hapot or sa muyang mapipili na nag-greet sa muya digdi sa comment section, Sir Ben. Okay, Sir Ben, padagos na kita kan sa tuyang pag-ulay-ulay. Sir Ben, ang sarong business name baga po, ina-apply yan for ano ang validity? Kalan, Sir Ben? Sige. Ang business name na issue kan DTI is valid for 5 years, ma'am Ben. So 5 years yan na validity. So kami tapiga-advise na from time to time, i-check din na subiin nila, baka expired na kasi baka kalimitan na liningawan dahil nga sa 5 years na validity. Halo yun na. So, samba, kung 200 pesos sa binayad mo, i-divide mo yan for 5 years. Iyan lang po ang pigabayaran mo taon-taon sa DTI kung susumahon ta. Araw lang kaya kabarato. Okay. Ayan, barato talaga. Kaya dapat dahil na magduwa-duwa pa magparehistro ang sarong negosyante kan sa indang business name. Okay, Sir Ben, ito susunod na ihapot ko. Sir Ben, ano itong pinagsasabi na mga daipwede irehistro na mga pangaran or ano ang mga dapat lang na yaon sa business name, di ba? Igwang mga daiman tiga-alaw, ang BN evaluator or processor, as in mismo ang system. Tabi, Sir Ben? Please go ahead. Kadakol, ma'am Ben, na pinagbabawal. Actually, 11 na yaon din na identify na they pwede register as business name. Pero inutunta muna, ma'am Ben, ano ba talaga yung BN? Ang BN dapat comprise kipigaputang dominant portion and the descriptor. Parang pangaran tama, Ben. Mga BEM berangho. Si BEM ang dominant portion na pigaputa. So descriptor mo naman, ma'am Ben, may apelido mo. So dominant portion, word or group of words or a combination kang letters and numerals na very significant sa owner. Kasi ang iba kan, pigapungsoy pa, Chinese New Year pa sana. Binibilang po nila yan, ma'am Ben, na dominant portion nila. So descriptor naman na pigaputa, ini naman word or group of words describing the nature of business. Ini po pinabasyan po kay Ma'am Ben, hali sa PSA na Philippine Standard Industrial Classification or PSIC na pigaputa, PSIC. Iyan po, Ma'am Ben, kung manotaran ka sa tuwing mga paratang nag-register sa tuya, data po nababago na yan, na system na yan, kasi naka-drop down na po yun naman sa system ta. So PSIC na pigaputa. Ang na-edit na lang na pwede tang ayuson, ini pong dominant portion. Mga combination kang pangarap kang mga aki mo, ma'am Ben, o combination kang mga pangarap kang mga labs ko ngayon, kaya so pwede ko yan i-combine, di mo kung dominant portion, dahil sa descriptor, bahala na si system na maghanap ng mga applicable na descriptor para sa iya. Example, ma'am Ben, sabi ko nga A101 ngaya, space leasing. So A101, so dominant niya.
So, descriptor niya, space leasing. Hindi po ma'am Ben, ipapahiling ta para pa maaraman ta kung ano po talaga sa business kan sarong establishment, kan sarong gusto mong i-rehistro. Para po applicable ma'am po. So, i-apply ta. May naghapot, nata ngayon ta wala na po general merchandise. Wala na po sa trading, wala na po sa enterprise na pwede gamiton. Yan nga po sa mga improvement na gigibo. Ibabase ta sa Philippine Standard Industrial Classification para po parehas ang pagsabota kung ano po talaga so line of business mo. So general merchandise din na po talaga. So trading naman, F1, igwa na po siyang specific. Alimbawa nga A101 rice trading. Ibig sabihin nagpapabakal ka kipagas. Ano yan? So A101 mga construction. So ano yan? So mahapot, natangaya sa wala na si construction and supplies. Igwa pa man po, pero ang yaon po naman, construction supplies. Ibig po sabihin ko yan, anything na related sa construction or hardware, pwede ka po mag-engage into business. Ano yan, Ma'am Ben? So mga day po pwede, i-rehistro, Ma'am Ben, sabi ko kanina, 11 ang yaon identify kan sa tuyang law na Act 3883. Hindi po, so the proposed BN might contain words that cannot be registered. Hindi po talaga pitutugutan. Primero po, Ma'am Ben, unlawful or immoral, scandalous, or contrary to propriety. So data po pitutugutan yan. Example, POPs, wetting station. So di siya pwede. So mga arutin ng mga pangaran, unlawful nga. Sabi nga, pandua, names, words, terms, or expression used to designate or distinguish or suggestive of quality of any class of goods, articles, merchandise, products, or services. Example, Ma'am Ben, best food hub. Kaganyang best food. Baka kasi may magreklamo duman sa tindahan mo, nabako ka man sa best food na nataknan niya. So, suggestive of quality, di po niya pitutugutan. First class niya na, first class hotel, okay. So, di po pwede yan, mga arkan na pangalan. Pantulo, Ma'am Ben, similar to an existing registered business, company, partnership, corporation man yan, cooperative, or infringing on any trademark, service mark, and trade name. Example, Ma'am Ben, so ang spelling niya is A-N-N-E, tapos separate word, docs, undocs, lechon. So may ikaw siyang kaparehas ng registered sa ano. Minsan kita talaga mga Pilipino, mga Bicolano, mahilig mag-imagine ng mga pangaran. Very typical example, so Jollygood, Ma'am Ben, na pag may kanadadangog. Kasi ngayon makaon sa Jollygood niya. So pag datangog mo, iba man talaga sa pangaran duman. So mahilig kita sa mga RTN na mga pangaran. Pantulo, Ma'am Ben, inimical to the security of the state. So mga kalabang kang state, baka may magamit yan. Example, Ma'am Ben, IC Sari-Sari Store, IS Sari-Sari Store, ano kaya? So di po yung pitutugutan sa tuyang system. Masunod, Ma'am Ben, composed purely of generic words or words. For example, drugstore. Yan lang po ang i-rehistro mo. The drugstore, di po pwede yan kasi po generic sa word na pinagamit niya. Or, another example, computer gaming center. May kulang po sa pangaran niya. So, generic na po ang apunta yan. Ang sunod, restricted or cannot be appropriated by law or regulation. Sample ta, Red Cross, di yan pwedeng gamiton as business name. Red Crescent, di siya talaga pwede. So, masunod naman ba used by government and its non-proprietary function. For example, magamit siyang pangalan, NBI Private Investigation. Di po pwede. Or, so sa tuya, gamitin niya, DTI Trading. Yan po, di po pwede. Kasi nga po, igagamit po yan kan sa tuyang ahensya na pangalan kan sa tuyang agency. Masunod, names or abbreviations of any nation, intergovernmental or international organization. For example, United States College, di po pwede. Philippine Construction Services, di po pwede. Or sa mga pigagamit sa mga so WHO, yan, di po siya pwedeng gamiton. Last three, Ma'am Ben, so ordered or declared by administrative agencies or bodies or regular court not to be registered.
Typical example, Bora, kasi pinagamit siya kang Boracay na Bitcoin siya duman sa term niya. So, then mo siya pwede gamitin as business name mo. Next, names of other persons. Business name carrying a person's full name that is different from that of the owner. For example, Ma'am Ben, ang pangalan ko, Ruben Sumbon, tapos ginamit ng pangalan, Beranggo Sari-Sari Store. Di po pwede, kasi bako man siya ang pangalan ko, tunay kong pangalan. Pwede kong gamitin Ruben Sumbon Sari-Sari Store, kasi yan ang pangalan ko, pwede ko siyang gamitin. Pero kung magamit akong pangalan kang iba, di po pwede. Ang pang-ultimo, deceptive, misleading, or one that misrepresents the nature of the business. Example, gold construction. So, yan, mga rupiah. So, misrepresent siya kang nature ng business. Baka kasi ang gold construction sa pangalan niya, tapos ang nature of business niya pala is recruitment agency. So, arayuon. So, di siya pwede kasi misrepresenting ang pagkakaya. Yan po, Ma'am Bem. So, 11 na dahil pwede i-register as business name. Base duman sa Act 3883 na. Nakamute ka, Ma'am Bem. In summary, Sir Ben, ang business dapat reflective na siya kung ano ang nature ng business mo. Ano po? So, sinabi mo ba ano kasubago? Dahil na ito pwedeng mga general merchandise. Ang trading, pwede man, pero dapat specific, igwang prefix kung anong fish trading, kung ano ang tinitrade mo, ano tabi, Sir Ben. So, Yes, ito ang mga dapat tandaan kan sa tuyang mga business name registrants or itong mga gusto laog sa negosyo. Ano? Okay. So, igwadig di Sir Ben nakahapotan pa. Ma'am, nabasa, nadugo kayo. Ano? Nabasa po sa business name. Print out po. Pwede po ba yun ma-replacean? Dalhin yung original? Pwede ba, Sir Ben? Dain na ano? Kung, ano ka ni Ma'am Ben, palibasa nag-uuran niya, kaya natubog siguro. Mura kaya. Duwang bagay, Ma'am Ben Bergaray, ang sabita. Kung nagdumog na, tapos din na talaga siya di na kita naka-issue kung in-apply niya sa tuya online. So, di sa tuya, over the counter niya di sa PTI offices. So, once na kaya kita nag-issue kang original business. Original. Ang may issue ta sa iya, certification na lang. Certification na na-registrado sa business name niya digdi sa DTI. Yung mag-locate kung ano sa locate itong detalye, yung mag-report naman sa certification. Pero kung nag-apply siya online, may pig-registro siyang email address duman sa application niya, i-retrieve niya duman, i-check niya itong email address, send ta kaya duman, Ma'am Bem, so business name na pigtauta sa iya. Kung nag-registro siya kang email address duman sa application niya, duman pwede siya mag-print, maski pirang beses na siya mag-print, pwede na po, Ma'am Bem. Okay. Ayan, okay. So mas ito pala ang saro pa sa mga advantages kung nag-register ka online kasi pwede mo siyang ma-return. Maski perang kadakol kung sarong rim ang gusto mo i-print, sarong rim i-print mo. Good for 5 years sa pagpapag-registro. Ngunyan ko lang iyan, Sir Ben, na araman. Okay. Tapos, Ma'am Ben, may apot sa usually kami piga-apot. Kung igwan na da kung DTI, kay puwang ko pa po daw magkuha kay business or mayor's permit. Yang kadalasan na hapot sa tuya, kapag yaon sa tuya, Sir, may DTI na po ako, pwede na po ako magnegosyo. Di pa po pwede. So DTI ta po, yun po sa pagbunyag takan sa imong legal identity. So negosyo mo, so business identity mo, tigbunyagan ta, di sa business name no. Ngunyan, para po maging legit ka na negosyante, kay puwan mo po magkuha kay mayor's permit kung saan po located sa negosyo mo. Yan po ang makakapagsabi na pag igwa ka ng mayor's permit, authorized ka na po, legit ka na po magnegosyo sa inyo. Ang DTI po, mayor na business name lang po yan, di po siya, it is not a license to engage in any business. Yan po nakatag po naman sa business certificate na pag-issue na po. Ayan, so malinaw, Sir Ben, magkaiba ang DTI business name registration with ang business permit o mayor's permit. So, bako iyan, pamili may DTI business name registration ka na,
Hindi ka na mako ang mayor's permit, bako tabi, ano? Yes, Ma'am Ben. Lalo-lalo kapag sa online ka, Ma'am Ben, galing ka sa mga social media. Ang pikma para pahiling lang yun, na igwan si DTI. Oo. Bako po ito permit or license para mag-engage siya sa business. Liwat po papaisiyon ta sa indo na kay po ang papo nindo magkuha kinagkakanig yung mayor's permit kung saan po located sa business po nindo. Ayan. Okay. Ayan, malinaw. Ano, Sir Ben? Sige, igwanig din message giraray. Si Maria Sheila Sarsha, ano, opo, true po, referring to our previous conversation, Sir Ben, true po, DTI business po ng water station namin, magjuju na po sa February 22, 2022. 5 years na po pala water station namin. Thanks po sa mga information. So gusto sabihin, Sir Ben, pwede na ini-advise si Madam na pwede na siya mag-renew. Dahil niya na paghalatot sa February 22. Ano? Pwede na siya, anytime pwede na po siya mag-renew kasi nakalaw na po siya naman sa pig-allow kang system ta na early renewal, tapos renewable na, kumbaga, so DTI niya. 6 months ba ito, Sir Ben? Tama? 6 months prior sa expiration mo, early renewal na pigapunta, pwede na siya mag-renew. Kung nakalampas na sa validity, pwede pa man siya mag-renew. Basta dahil niya palampas yung 3 months after tag-expiration para wala po siyang penalty. Ayan, okay. Okay, Sir Ben, igwapa po kita huli pala, igwapa ni ting hapon sa text, sige. sa cellphone. Good AM po, need pa po ba na i-cancel ang business name registration if di na po nag-ooperate ang business, like sarado na po? Sa tuya, Ma'am Bem, may makitang problema dyan sa pag-abot kayan. Ang maging issue kayan sa kay Ma'am, baka hagadan siya kang ibang agency na nag-require. Baka nakarehistro pa sa inda na, ibig sabihin, hindi pa aram kang agency na ito na nagpundo na po siya kang operation niya. So, liwan po baka magkigwa po issue in the future kung nata na siya nagpa-isi duman sa agency na nagpundo na po siyang operation. Sa tuya po, piga-advise para maging legal man. So, closure kang business niya, kaya po nindo pa-cancel sa DTI. Kasi po, ma-issue kaming cancellation certificate. Yan pong cancellation certificate, iyon pong i-issue nindo, itatao duman sa mga agency na nag-require kang cancellation man po nindo. So, pagpapatotoo, napigpa-cancel na po. So, negosyo nindo. Ayan, okay. So siguro, Sir Ben, talagang importante manggiraray na ipa-cancel. Yes. Kung pabayaan na sana, porket lain na nag-operate, pabayaan na sana ito. So, mas maray na cancel manggiraray so business name niya sa tuya. Para kung ano man ang mga, di ba, ibang mga Maghabol. issues, habol, oo. So, igla siyang ipapahiling. Ano po? Okay. So, ayan, Sir Ben, kanina tukarta na, Sir Ben, so mga issues na pwedeng maaraman kan sa tuyang mga ka-trade, asin mga kanegosyo, lalong-lalo na in connection sa pagrehistro pag sa ilang mga business names. Unless, Sir Ben, igwa pa kitang dain na diskuter, pwede daw tabi. Sige po, please go ahead. Kung igwa ka pa pong gustong i-share sa tuyang mga paraan tatay. Sige, Ma'am Beb. I-share ko lang din business name certificate na pig-issue ta. Yan po dyan nakakag po baka sa mga nagdadalang mo niyan. Ang business name ka po, nasa taas po kang certificate po nito, so business name po nito. Sa baba po kayan, yan po sa territorial scope, kung national, regional, or city, municipality, or barangay, yan po sa baba, ang business name po nito, iyan na territorial scope na pigaputa. Ngunyan, base po dyan sa territorial scope, iyan po ang maging isa sa mga deciding factor nito para maaraman nito. Dahil na palang po pwede pala magduman sa detail kasi valid pa po ini, ba? Regional, tapos nag-isip ka magbuktak sa DAET, nag-isip ka magbuktak sa Mirak. So pag regional ang scope mo, pwede na po yan. So dyan pong pumahiling sa baba mismo ka ang business name mo. Masunod kaya sa owner's name. Yan ang yaw niya sa certificate. Tapos sa validity. So 5 years. So, February, kung nag-apply ka mo niya, February 4, 2022, ang validity kang mo is February 2, 2027. Tama? 2 plus 5. 55 pa ako sa math. So, Wow. so date issued, yaw mo po dyan. Certificate of Business Name Registration,
issue the same day, ROKyan in the Philippines. Ang nakapirma po dyan, si Secretary Mon Lopez Sangunyan. Secretary po nakapirma. They po nakapirma si Regional Director, they po nakapirma si Provincial Director, they po nakapirma si DTI staff, kundi po si Secretary lang po ang dapat na yaon din nakapirma. So business name certificate naman, yaon naman dyan, nagtaag. And so the word na this certificate, again, Ma'am Ben, gusto ko i-emphasize ni, this certificate is not a license to engage in any kind of business and valid only at the scope indicated therein. So yan po, nakatag po, malinaw po yan, na nakatag na it is not a license to engage in any business. Panguri po, Ma'am Ben, mahiling ta, so makitang gari QR code yan, kasi yan po dyan, so transaction reference number. Yan po ang komposisyon sa kasarong DTI Business Name Certificate. Ayan, okay. So, Sir Ben, madali lang magrehistro yung business name. Iyan ang gusto tang ipatatak sa mga kaisipan, kan sa tuyang mga ka-trade, ka-negosyo, asin kan sa tuyang mga paratabay digdi sa programa tang Usapang Consumer at Negosyo. Ang DTI, nagtatabang po sa pagpakaray kan sa inyong negosyo. So, sabi ta mga Sir Ben, pinitang ulit-ulit na daiman ang DTI nagpapahirap o nagpapadipisil sa sarong negosyante. Yaon kita para magtabang kung paano sinda makapagpuon, kitama, asin mag-operate kitama. Ano, Sir Ben? Yes. Okay. Oo. So, Sir Ben, habang igwana sa nakita ki 2 minutos natatada bago mag alas 12. So, siguro, haganan ta ka na po, Sir Ben, kan sa imong panghuring mensahe bago kita man paarap isa sa tuyang first episode kaining sa tuyang programang Usapang Consumer at Negosyo. Liwat po, salamat po, Ma'am Bem, sa pagkakataon naman na mag-share kaning business name law tadi sa Usapang Consumer at Negosyo. I hope and na bako ni ang first and last na pagirilingan tadi sa programang ini. Dapat pa po kitang tutukaron ng mga napapanahon ng mga issue manugod po sa TTI. So liwat po sa business name naman kita po to na pigis ka sa kanina, pwede po ko mag-apply online sa indong kung yaw ka mo sa business nindo, sa harong nindo, kung benyente ka mo sa harong nindo, pwede po ka mag-apply online. Duman lang po ka mo sa www.pnrs.dti.gov.ph. Yan po ang website para po ka mag-apply online. Tapos, lang po ko duman naman, na po lang po nito, business name services, very friendly user man itong pigamit ang application, Ma'am Ben. So, www.bnrs.dti.gov.ph. Kunyan, kung gusto nyo kami mahiling personal, pwede ko magpasyar di sa Muya sa regional office, located kami din sa DTI, ay sa regional center site, Rawis, Legazpi City, ito ang DTI 5 regional office. Yan po kami dito nakabase. Then, of course, sa mga DTI provincial offices sa mga located po sinda sa Virac, sa Masbate City, sa Legazpi City, kung sa may TDP, Naga City, Daet, Sorsogon City, and Masbate, of course. So, yan po ang Tapos, paski anong negosyo center, pwede po po mag-apply kasi ng business name. Okay? Sa liwat po, dakulaw pong salamat, Ma'am Dem, and marahay na aga, marahay na utos sa imong mga paratawag sa Usapang Consumer at Negosyo. Ayan, dakulaon man na salamat, Sir Ben, sa mga naipahayag tang mga importanteng impormasyon manunungod sa pagrehistro ng business name. Dakulon ang naka-apresyar sa tuyang informative na talakayan, lalong-lalo na duman sa ang business name kasi dakulon baga minsan ngunyan ang mga nagduduwa-duwa ta pag so ako po arog kayan sa DTI. Sinabi na ni Sir Ben bago na kung gusto nindong mahiling ang sabuyang mga pandok, pwede ka mong magbisita sa sabuyang mga opisina, sa regional office, yao kami sa Rawis, regional center site, DTI Bicol,
kahampang kami kang Coast Guard, kataning kami kang DOST. Tapos, sa mga provincial offices, pwede man kamo magpasyar buda sa mga negosyo centers na yaon sa mga munisipyo. And if you have a strong internet connectivity, mismong sa laog kang sa indong mga harong, pwede ka mo mag-apply. Sabi nga ni Sir Ben Casubago, very user-friendly ang system. Ano, Sir Ben? Masunod-sunod sa nakang step-by-step process para makapag-register sinda kang business name. Tapos, Sir Ben, garinali nga walang tang i-mention, paano pagbayad? Through GCash, ano? Ayun, dumaan po sa online. Online, May oo. GCash, may Paymaya, may credit card, may debit card, kung ano applicable sa inyo. And of course, land bank fees na pinapunta. So, I-access kung mukha mo ito, pwede na po ito gamitin nindo. Kung ano po ang applicable sa inyo. Pwede man pa po magbayad sa 7-Eleven, sa mga payment center, ikaw man pong ano naman ang BPI para po sa bayad ang business name application. Okay. Ayan, Sir Ben. So, very convenient ang pag-apply kang business name registration sa DTI, sa website or sa physical office ta. Very convenient. So, dahil magduwa-duwa ang sa tuyang mga business name registrants kasi yaon kami para magtabang sa Indo Kapos. Okay, so ang sa tuyang manggagana ki 300 pesos worth of gift certificate mo niya na to Sir Ben. Dahil pa, kundi itong pinaka-enot po na pamati sa tuya, na yaon siya, nakaantabay sa tuya, digdi po sa live stream. Si Miss Merlinda, ano ito halat? Miss Merlinda Año Nuevo, tama? Tama ba ako? Si Miss Merlinda Año Nuevo, ayan. So, siya po ang satuyang maswerteng pinagana kang satuyang papremyo mo niya na aga or mo niya na utopit 300 peso worth of gift certificate. Congratulations, Ma'am Merlinda Año Nuevo. Salamat sa mga nag-antabay sa masunod giraray pong Biyernes. Mag-iiribanan po giraray kita sa siring na oras. Digdi po sa DZGB. Digdi sa programa kang DTI Regional Office. Usapang Consumer at Negosyo. Ini po giraray si Ben Berango. Kay riba si Sir Ben Sombon, ang sabuyang OIC Division Chief sa Consumer Protection Division. Nagsasabi kami pirmi, a well-informed and a vigilant consumer is the best protected consumer. Maray na udto. Salamat! Sa indong nadangog ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Usapang Consumer at Negosyo. Inihatod sa Indo kan Department of Trade and Industry, Region 5, asin kan DCGB. Ang health tip na ini hatod sa Indo